Dans un royaume lointain, au cœur de la savane, se dressait un ancien village nommé Kumbe, où l'harmonie régnait entre les hommes et la nature. Les villageois vénéraient les esprits des ancêtres et respectaient les lois de la terre. Mais, au-delà des collines, dans les profondeurs d'une forêt mystérieuse, se trouvait un ancien masque, gardien d'un pouvoir immense. Ce masque avait appartenu à un roi redouté, connu sous le nom de roi serpent. Autrefois, il avait utilisé ce masque pour contrôler les esprits et régner par la terreur. Craignant pour leur liberté, les villageois avaient uni leurs forces pour l'arrêter, scellant le masque dans un caveau souterrain, en espérant qu'il ne serait jamais retrouvé. Cependant, les légendes ont une manière d'attirer ceux qui ne peuvent résister à la tentation du pouvoir. Des générations plus tard, un jeune homme du nom de Kofi, ambitieux et intrépide, entendit parler du masque lors d'une veillée au coin du feu. Ses amis, fascinés par ces histoires, le mirent au défi de le trouver. Kofi, avide de gloire et de puissance, décida de partir à la recherche du masque, convaincu qu'il pourrait le maîtriser et devenir le plus grand chasseur de la savane. Un soir, armé de courage et d'un simple arc, Kofi s'enfonça dans la forêt, suivant un chemin étroit et serpentant. La lune brillait haut dans le ciel, baignant les arbres d'une lumière argentée. Après plusieurs heures de marche, il découvrit l'entrée du caveau, caché derrière des buissons épais. L'endroit était sombre, mais l'excitation de Kofi l'emportait sur la peur. À l'intérieur, le masque reposait sur un piédestal de pierre, entouré de symboles anciens. Kofi s'approcha, le cœur battant. Lorsque ses doigts touchèrent le masque, une chaleur étrange envahit son corps. Il ressentit une connexion immédiate, comme si le masque reconnaissait sa présence. Ignorant les mises en garde de ses ancêtres, il décida de le porter. Au moment où Kofi plaça le masque sur son visage, un frisson parcourut son corps. Le monde autour de lui changea. Les couleurs s'intensifièrent, et il entendit des murmures lointains, comme si les esprits des ancêtres se réveillaient. Il se mit à sourire, ses yeux brillants d'une lueur rougeoyante. Le pouvoir du masque l'enivrait. Mais ce pouvoir avait un prix. Au fil des jours, Kofi commença à changer. La puissance du masque déformait son esprit. Au début, il se sentait invincible, chassant plus efficacement que jamais et devenant le héros du village. Mais peu à peu, son cœur se durcit. La colère et la jalousie prenaient le dessus. Ses amis, autrefois loyaux, s'éloignaient de lui, sentant le danger qui émanait de sa présence. Un jour, alors qu'il chassait dans la forêt, Kofi rencontra un vieux sage, Nuru, qui vivait en ermite. Nuru, avec son regard perçant, reconnut le masque sur le visage de Kofi et lui parla d'un ton grave. « Jeune homme, ce que tu portes n'est pas un simple masque. C'est une malédiction, et tu dois te libérer avant qu'il ne soit trop tard. » Kofi, irrité par les paroles du sage, rétorqua avec arrogance « Je n'ai besoin de personne, Nuru. Le pouvoir du masque me rend plus fort. » Le sage secoua la tête, conscient que Kofi ne comprenait pas la profondeur de ses paroles. Au fil du temps, Kofi commença à avoir des visions terrifiantes. Des serpents et des créatures sombres l'attaquaient dans ses rêves, et des voix chuchotaient des mots de haine et de destruction. Chaque jour, il luttait pour conserver son humanité, mais le masque continuait à le corrompre. Les villageois, alarmés par le changement de Kofi, décidèrent de se réunir. Ils se souviennent des histoires de l'ancien roi et de son pouvoir, mais ils savaient aussi qu'ils devaient agir pour sauver leur ami. Ils envoyèrent des messagers à Nuru, espérant qu'il pourrait les aider. Le sage accepta de les guider. Ensemble, ils élaborèrent un plan. Nuru proposa une cérémonie pour affronter la malédiction. Il fallait que Kofi fasse face à ses peurs les plus profondes et reconnaisse la puissance destructrice du masque. Le village se rassembla autour d'un feu sacré, brandissant des talismans pour protéger leur esprit et appeler les ancêtres. Kofi, piégé par le masque, fut contraint de revenir au village. Nuru l'accueillit avec sagesse. « Tu dois te battre, Kofi. La seule façon de briser la malédiction est d'affronter le serpent en toi. » La cérémonie débuta. Alors que le feu crépitait,
Kofi ressentit le pouvoir du masque s'intensifier. Il fut submergé par une vision. Il se voyait en roi serpent, dominé par la colère et la haine, assis sur un trône de crâne. Cette image le frappa profondément. Les visages des villageois qui l'avaient blessé l'assaillirent, lui rappelant les conséquences de son ambition démesurée. Dans un dernier acte de volonté, Kofi cria « Je refuse d'être cet homme! Je ne suis pas un serpent !» Le masque commença à vibrer, comme s'il réagissait à son rejet. Les villageois unirent leurs voix, chantant des chants de purification et d'amour. La lumière du feu s'intensifia, enveloppant Kofi dans une aura protectrice. Finalement, dans un éclat de lumière, le masque se brisa, libérant Kofi de sa malédiction. Les serpents et les ombres qui l'entouraient se dissipèrent. Kofi tomba à genoux, les larmes aux yeux, remerciant les ancêtres et ses amis pour leur soutien. À partir de ce jour, Kofi devint un défenseur du village. Il partagea son histoire, mettant en garde contre les dangers de la convoitise et de l'ambition démesurée. Le caveau où reposait le masque fut scellé à nouveau, mais cette fois, les villageois y ajoutèrent une inscription pour rappeler aux générations futures l'importance de l'humilité et du respect envers les forces invisibles qui nous entourent. Ainsi, Kumbé continua de prospérer, fortifié par les leçons du passé, et Kofi, devenu un sage, veilla sur son village, conscient que la véritable force réside dans la communauté et le respect des ancêtres.